angler dari Sabang sampai Merauke. Hari ini saya akan unboxing paketannya. Ini umpan gabus dari Tamlur. Nanti ada Facebooknya di sebelah sini. Oke, kita buka dulu ya. Ini dia barangnya. Oh, yang satu apa? Ini dia barangnya. Ini umpannya. Warna kuning, warna biru, sama warna ungu, warna janda ini. Warna ini belum ada pelindung hooknya ya, nanti mungkin saya modifikasi lagi supaya nggak nyangkut. Kita lihat yang warna kuningnya. Oke, ini yang warna kuning. Ini terbuat dari kayu, nggak tahu kayu apa ini. Nanti pelindung hooknya dibikin sendiri. Yang warna biru, yang warna biru dua. Oke. Semoga killer ya. Nanti saya buat videonya apakah umpan ini ampuh atau tidak. Kita lihat aja nanti hari Sabtu ya. Oke Om ya, terima kasih, mantap.